iso konyorete uyu ni iso. Iso konyorete uyu ni iso. Nyako kuiburi tu nyako. Nyako moke uinere nyako nsoni. Ora abana ba nyako moke tugwere tiwa rukenga abai nyakuna abana ba miro ba manyire. No ane kero ko mokonye tugwere tiwe tote basaba turama konye. Uyu no mwana mu wakonye. Mukoyo na ali ase asonyi omete awa ko ta mukoyo ali asonyi omete ase se muri munyi omete era munyi omete era se omuntu gakonyoru umwana kanyoru umwana anyoru umuchukuru akonyoru umuchukuru anyoru umwana nonataka anyoru umwana akuru umwana ogendwa umuchukuru tokuru umuchukuru Gerai baru umuchukuru usengiro umuchukuru tokuru umuchukuru tomanya kogenda tokuru umuchukuru bono tokogenda igicebe amairi yo mugusi igakobuse bigori itana na bitatu cinderire sana isatu nyore umwana anyore umuchokoro anyore egechembene kenyoro umuchokoro ulia mochokoro kenyoro umuchokoro ulia onyiwete umuchokoro ulia igakonyora oyogoro kuma ekeniangache ke nagora creo que keningiche keniangache ni bono diangote keningiche kiosie keniangache kianyora ikongori dianyora egesembereria kianyora egechongino ebigori nane bya karaki